jel dobro? Dobro, Kalan iz Zagreba, Milova. Dobro, jeste dobro? Čekaj, svi dobro. Kako se zove? Bravo. Evo, to Bandiću, najbolje. samo na pozori, drago mi je da ocijeli. Struga svaki dan. Ne sedi. Em sam inčina. Ja, prije se svako od 2 nedelje. Hvala puno. I I kabine dole imate, 16 kabine. dole. Dole.